Мин Ирина Ивановна Васильева 1947 сыллаахха төрөөбүтүм. Ойор-тэбэр оҕо сааһым тапталлаах төрөөбүт хатыҥ сыһыыбар ааспыта. Марха оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, салгыы үөрэнэн, психолог идэтин ылан, Түмүк нэһилиэгэр кийиит буолан кэлэн үлэбин саҕалаабытым. Сирдээҕи аналбын толорон, ийэ, эбээ буолан, Бүгүн күҥҥэ төһө да сааһырбытым иһин, киһи олохтон дуоһуйууну сүрэх тэбэрин туххары ылыахтаах диэн санааннан салайтаран, баар кыахпынан үлэлии сылдьабын. Үлэ, сыана ветеранабын, Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕобун. Мин оҕо эрдэхпиттэн хоһоону сөбүлээн ааҕабын. Биир дойдулаахпыт, сахабыт бастыҥ поэтессата Варвара Потапова үтүө аатыгар, кини сүдү талааныгар сүгүрүйэн тураммын, кинилиин биир көлүөнэ буоларбынан киэн туттабын, дуоһуйабын. Билбэппин Ол мин оҕо сааһым түүлэ эбитэ дуу, эбэтэр тыа сирин кырдьаҕас кулуубугар кылам гынан ааспыт үөрүү буолуо дуу? Хайдаҕын да иһин, билигин да мин харахпар суу баардыы көстөн кэлэр уонча сылы курдаттаан, мин үрүҥ түүллээх олоҕум баар-суох бастыҥ булумньута. Хараҥа күөх халлааҥҥа харбаспыт хойуу лабаалаах үрдүк мас аттыгар үүт маҕан дьахтар нуоҕайан турара. Хара долгун суһуоххун намылытан, үп-үрүҥ илиилэринэн оргууй далбаатаан, үтүрүйэр курдуга сиртэн хара санааны хомолтону. Бүтүн бэйэтэ сырдык үөрүү буолан туналыйар этэ күөх өлгөм ортотугар. Мин истэликпин кыталык ырыатын уонна да элбэҕи көрө-истэ иликпин. Билиэҕим сиргэ баар кэрэни барытын. Ол да кэннэ умнуом суоҕа букатын ол үрүҥ санаа курдук ыраас дьүһүннээх, үүт маҕан дьахтар алыптаах тойугун. Үйэм туххары умнуом суоҕа андаҕайабын. Ол ырыаҕа иһиллэр курдуга киэҥ, холку, халлаан муудараһа, кистэлэҥэ, күөх сирэм үөдүйбүт үрдүк өрөгөйө. Сиргэ төрөөбүт эрэ дьолго аналлааҕа. Мин ол тыллары өйдөөбөппүн. Арай өрүү саныыбын кини сырдык тыынын, ол иһин дьулуһар баҕам чөмчүүгэ буолан, мин баҕарабын ол минньигэс ырыаннан ыалдьыахпын. Хомойуу, хоргутуу түгэҕэ биллибэт далайын да өҥөйөн туран өрүү өйдүү сатыыбын ол тойугу. Оччоҕо эрэ уоскулаҥы булбуттуу мин умсан ылабын өрүкүйүү долгураҥар. Сөтүөлүүр курдукпун ол кэмҥэ күн сырдыгын көмүс сардаҥаларын көлүччэтигэр. Оччоҕо эрэ дууһа ыраастыйар. Билбит. Уонна билбэтэх айыым-харам суураллар. Ол дьахтар мин умсугуйар улуу доҕорум. Ол тойук мин сырдыкка сирдиир сулуһум. Мин санааларым бары салаалара салҕанан барыахтарын баҕарабын, ол ырыа алыптаах дорҕонугар бигэнэн. Ыйдаҥа ыраах саһыарбыт кистэлэҥнээх чуумпутун иһиллээн көһүйбүт мастар кэтииллэрин кэриэтэ. Мин дууһам долгуйан тыалырдаҕына, тыа суугунун, былыттар харсаһалларын санатар тыллар миигиттэн төрөөн тахсалларын туһугар иһиллиэм мин ол ырыаны.